buno roche no ese ya renge amu yua muiterete no nyorete mo kansa iga insa iga ikororo na tokorora ngayagu insa iga ga no mo nyorete kabunirwo kanachirwo kogoro no koboko nari mo borti ngamene nyagitari ko umongwano ngayarwete kuruga gacha kumanyora umongwano oyo iga rwete korwa bine bituma bire iga ngo bituma bire biaye bituma bine biaye no mogaka ni igari giretie side ya moino gakore magochia na bamwagete karigete gochia ri atari yawe gutato minta kwerete mugondo akwerete mugondo omonta mokenyete turabana bakesana nindu tuwetuma twaretera tata kende twamwa lakini kusaba masabo mu buchengeye motokonye kagendere tari mugondo kwaya kurema kuburugira chingende chiaye umuntu uyo igagacha akamuumira mugunda enye daso umusenga nyoro umucharasire namwageta akamuno kugo niuga kurugo gatigara kurangi no mutu namwagete ase a coordination yobongo kebaruana umuithire oirunya gitari mugambi tari goja telefoni te arangerie baraza kobeke baraza watu boremo kubuturo emete yo yae yangu yane na matoke ari na magosa manene nigo twanyorete Tomasi anachire iga umukono na n'umutu Tomasi gari ko complain iga mugongo murigereria nande nitkolinde nte gokoretera mugano kurwa se kenyoro gekoro kunyambogo ringi gotoka imia sub location ekoro kunyambogo aiga se location ya Nyamagesa ime constituency ya Nyaribari Masaba county ya Kisii abantu abange mamaite Nyamagesa na ririeta rinene sana korengia bagusimo maite Nyamagesa nonde maiga singincho koroto mugano yomo ase umugako mabete kago siri bugimo bwae asingincho gotwara chingoma asokurwanigwa no yokagire ko bumwamate asingincho yoboremo aiga sindega igango tebugo mwako iga nigo basinyene no mwamato iga singincho yorobebe kero montago claim asayunkwae oboremo bwabeire echanzo y'abantu abange gosiria magimabo na kore story ya mo mwako yo mopaka bone igale nkendo miaka 5 na 2 7 years atanya ko ni kubaka bone asingincho yoboremo akarogorege gusi abantu abange banchire oboremo kubwa abantu kale arenge nga omonto nabagwancha omonto mwabo gwetani oboremo that is why gwakanyara no kero omonto agosira omonto nabakaretirwo o inherit that eyetari gokorekana mono samatukaya anyway nonda senke iga turamanya omugano kamili bw'omugako iga ngaki oboremo bwiga bwaretete shida ngaki wikira bachite kumana ngigia betororo eritomanye bwikiranu kigima omugano kurwa se family nonde iga nabana bae no bara nabo igongo tebungo mungino ni gasirete n'umugaka ne arbio kometa senke iga abamate bachira sobonga sengincho ku witness ringane liga tatakoro mugano eritonyoro bwene next kieko gero family nerango teberenga mbali ko nyara elibanya olenchera kibara asiru eliko ni mugako makna itingorwa yanso se family tukwana baro asa marie tangoruku dolika kerubo nyabwengi inje nindo no gukumisana sana sitata abairi n'abasani mwatuikirange ngaki nkubakira mbuya mono n'abairi ababa nene ba toreteire rigomba rinene sana gweche sitata ngaki nje wiekainde nyaroka tata nsirire omwana oikire form 4 yani kerongo igunande isikongorange gutato minta akwerete mugondo
omonto amokenyete turi abana bake sana nindu twogwetuma twaretera tata kende twamwa lakini kusaba masabo mu buchengeye motokonye na tata ngine iri abana batata baisike babere nakamura akamo ngwetuma na support y'abana abaminto abamura aba bane na my sister mone nasirete nje nale gusaba mu bucyamasabo motosire sepiri ya Nyagitari n'umwana one ngo cyare form 4 hale gukora buyakonye sukure yaya amokore taya so mochyo ara tubura nale gusaba nje yongo kwana tolika nimbatali yana lina neze tato minto watakonya tato minto akolisichombe anda mugondo tali kwenda muchiwo monto arendo somusani bwa mamata oli basikaine ubaikanya ubatebi inde iga ase familia yabonuma tato minto ali innocent pi tabwati mangana mange nale gosaba kimongonyere tato minto epiriere Nyagitari 250,000 echineche besa gaki twonire keregento ngorera tole n'umwana one kale sukuru oyo neiti oyo akingusinyi gukwana abana aba baminto abakaba mura bagwetuma twaleta noene ndagira nyumba tate bamwitira obolemo bwaye tari kende noyo mokanyete kaki kinyorongo saba lakini tole Nyagitari inumo ikaransite kabisa kaki likamugukwanirana kitoko mokonya nonye na mariogo makeiga okenyiru moyale ntonyore tiondo gotoikanye abanyagitari bagatotebi ene muri botie serikali kaki ebakonye nonye babachaite munu nabake sana mutambukirige tambukira omonto oyo abwatu elinda abakonye lakini gende ngosaba banyakenyoro gaki kere monto akenyiru mwatwara liyanda linene sana aso okokonyo oyo moyo kweyana tali obole momoko ikaranzana mowata mwari gokonya tata kerali Nyagitari mumusugulikere yani mwari kurombi pi none echibu n'abanyakenyoro mutebe gaki narure noe nikumi namugoreire penikira lakini tonyore tiunde nonye pi nabotwonire keregento kereke mogaki nsiye noe nogukumisana haki nintantaine gaki nango naro batigalite babere nero arwarete ale paradise yokoboko haki nero tente soundie velimandi haki tabairi nabasani bagotokonya tukumbe ntata gaki nande oliole komokonya haki nande gaki zimbwati kubwakunde wensi njenali gosaba muna mwato ikirangeiga nyasaba seseni nande nyasaba mente moto support yake gaki ngubaire nelimbiye muno nabamata batusurrounded gaki abategereri motokonye ntubwati inguru chinde chionsi gaki Asamalita ngakiburuko Asamalita Josephat Nyakundi Nyabwengi umumuro monne w'umugaka Thomas Nyabwengi Buruma umugaka Thomas Nyabwengi Buruma eyoro muse twabeire tokomenya nere gocha kurwo mung'ina oya asirete during corona time bono issue y'obulemu yachagete recent yairire almost 2 years omuse ago claim as between Burumai's family na Onsoti's family ase mugaka wasinyaine ne family iga ya Onsoti family
Igo bono se no gaiga muri Buruma's family. Buruma's family. Buruma ni ngoyo. Buruma ne bono my sokoro. Sokoro ya bona ere kuri kubumura. Buruma. Yeah. Family ere next on Sotis family. Aisho ya vile kwenye koletu mchando. Tumekuwa tukifuata ile mkondo wa sheria. Abagambi abagaka bekenyoro abatureti naba ne amate asogoja wosuruisa enganeyo go sokore yago yore Buruma ekeragwa to buri mubwae niga ate to buri mubwae obwa aete tato mino yore Thomas na bwa kuneta sa aba murabande barabumba bwata muri bwabo gochia sanga lakini bono Thomas yore tato mino buri mubwae bogakunana no buri mubwiga bwabo nsoti exactly bono aiga so buri mubwiga bwakunana ga no muchandoba no muchando no shida ya chiwochera bono ase gukilem ichata bono twerese wikira bono nkigia chiko base buri mubosi bwikirana orobe buru wabo problem orobe bono rwatware problem omse akaimuka akarema akaprepare abu ase boundary akasimeka chingende chiaye kerasimeka chingende chikire stage iliyo kuburu recently no alenge mugunda abu kwa engole malenge kuburu galenge mondo yigo kurukunya bwengi agacha bakanyago fight nyabwengi oningo nyabwengi bono murabu onsoti oyibono ne ole ndugu yaye nyabwengi abutali kwa elili ase ndugu yaye bona ateire ndugu yaye gatuka na ngarwarite bono oyagacha kuba representative ye ndugu yaye arwarite acha kubona piafu asukurigerie buri mugu bwabo naria kamanyore tumse kerale mugunda bakangya kokorai tarikau wano wate banga buri mu bwabere bogotware mechando ase miaka ibere tuiranga ase miaka ibere nkikiarenge korekana ase miaka ibere mkondo wa serikali umekuwa ukifuatiliwa ng'ori goteba ng'a ondi naruire to buri mu bwae omse he was complaining aso mukombo yolengo usukiri osariji boundary oyiro mugambi by now chief wamekuwa wakifuatilia hiyo mkondo wa sheria sasa hiyo mkondo wa sheria niona ulikuwa unasaidia compared na boni gento kia beire at least bono ekere sheria lenge gufuatiriwa abagaka bangocha balenge bakani omuse ukul nande ba meke fora bwende nande still nande baira nekera ligoso lia beire ande baikaranza bono ligoso ene ndete turamanya igoso kieri igo mugondo iga omokombo inale ngororo olengo mo chief location ki location sa nyankono yani Nyamagesa mo chief oga mo chief so mo sub chief mo chief by now engaki by that time he was assistant ero komboete asai na komboete wono ga mo chief ga komboete no mo kombo yonde wensia tato mino yore Thomas na asimegete into bia yao bakaba bagusumbuana no chief asoro beboro ngiba gusumbuanira no mokombo omuse was complaining that chief osalirie orobebe into bia osalirie naone boundary paka ya lengo he was complaining asama tukatali make bono mwechiwi oyo agaikase agotebera mugunda
iga komboete tari agurete bono at the same time we don't know gweta abuguretio mukondo guo gutigire family ya Monsoti bono ekero basumbuana n'omuse after some time family iria rocio mugondo amagocha kogendera kurima na rieri bono konya mugondo ino relaxed omusera agarata akoganya era satate gokora ebinto bia ne boundary asarwecheterete aga decide kurima aga prepare akabeka chinyende alichigete stage yo kuburuga while was ase proti yaye kuburugira chinyende chiaye nari muntu yo goroku Nyabwengi amuikere tabu mugondo bakangya gukora ide ngoike tora Nyabwengi tsingi nchoma itega kuno bono gaguno mwerio tutaraikira omwerio igo aiga mugondo asayo rubibe ndoro iyo na asale flat abaso baka umuchi bo muchifu igasa komboete na ndagocha baka koina kende nkege korkinga anku abande na ganku nkwe okay ibitugi mbiarengo original emetoberie emekoro aro timaeti exactly nga yachiete lakini bitugi mbiro biemekabiri ebina asimegete nje bwe komonyene ase chinji chiri between a boundary ya muguchie yende nona bagekero bageto na bagambi mbambole tinga ekero during the time gwarenge gusimeka imekabiri how many inches watigete kurwa ase a boundary wocha ase kurwa boundary gochi kwaino na kuonsotia I used to tell them na tigete chinjinya kurwa se mukabiri okay Thomas yo tato minonki asimegete no mochifu nere nki asimegete abona so omusasi mede chinyende oyo bole mubwarenge pe akende ngiasimekiro ende nkeyo bagakosimeka bamuboli nga bono gwetanire gocha gwitu mochifu ina meta orobaka bono buna process ya yogo itomse yeikerete buna ite tugaga tukagendere sukuli chia matibabu ichunoro tewe tu kisi omuchibu oyo na oroge yani esainere ya orogete bono mu ekere barasa yikaransite ega decide eka make a decision bono kobeka sa you a boundary bono bune family twarenge konyara go control a situation yi because omonyeno oyo mu konyarugukire mu asa tai ya kare nyagitari ase serikali ya make a decision yo crossia saya ase ba already barasa recently ka tubwate instant yo buruire yo kumia kumse sometimes I can say which is wrong ekere bine bikonyo bikugambu back and forth ase miaka ebere umuchifu nero bwenete kuganya na mangana aiga ngore gotenera mangana aiga kugambu asa mangana aya sometimes umuchifu yo ngocharenge gotenenera lakini oba buna ordinary meaning iga bunga erebono asa bona acho bunu muntu umutegereri barabia bage balinga gotegerera aba bale kuikaransi na abatureti goze ekara bale nya kugamba igoro bole mo bage bona ayo muromo ne ngotoga kwale ngo nkike kwale korra bona kibwate shidi konerwa ngoli nkorro kana kwalenge tatiga bono nelio utari konyara ko control the situation ena bokorra ngaga umuga kuyo iga bono ngo anadurumiwa lakini bono akeruroje familia ere ime ya serikali onyoranga tubwati weso ende
yo control situation iyi abo konyora omugago yakoba claimed ingana omogoso lakini uchikolere iga abono maithe buna abaibori nkomanya bale buya mono otubwandu buna abana ase chipoundari chia renge initially bono ikere point whereby bono I want to kunyara gukwana ekera ngakieba ya serikali yange gocha batureti na ababonse none amate because ya batureti na barenge kubugorie chikumu koboko inga intutuma etoro base rwari inu buna abana mo kunyara ku kumanya aya buno muromonne I tried out of my best kuburia se barasa ekera ba already serikali kuburi ngaki abantu bakwoteti inga Thomas buna tumaete he was very innocent ama tukatu maete tu amenyere nere buna gocha buna kinete bono bago kuminga outcomes amangana ya goikera ebibyape ni kisei Thomas talenge style yogo fight against chipoundari. Okay, tato menekera ari kuirana bono kibarasa yarire oiranire kaga igabune family ngo kwana mwarenge at least mwa obate bintu binde bi igoro ya barasa ibina yarenge ose mwa discuss as a family about SI. Yeah. Anene bune family ndatebe ngoira twarenge responsibility anene bune family because yomugago no yo mtonto mwanjete tomo tevinga ebe musemba mbakulimba ngukuliana nibale tomo kani because impact ye chipoundari abantu abange babire bago rusi abukima bwabo gwetera chipoundari echi tigato sebo seri tukeri go mwaka chite goitwa ngakiri tukeri ri arenge litukeri mwaka igaimogete buya kale buya bune kawaida ya arenge okore bintu biyaye it was Wednesday Tuesday yeah it was a Tuesday early in the morning as usual umugago ndakaimuka bunanare naro yaye nanarete kwerigeria mugondo ngo ndale chiombe chia yorenda ulisye akagenda litukeria gwasa asimegete bintu bya mugondo kubiroseri akalemana bako endange the whole day yere asa concentrated ya sechigasia asenjere ya analite yo kwerigeria etumayete ngo omusasa akale bintu bya yagoko akale gokora bono ndete yuranya during that time kumuburi ngatiga kuseko koraki ere bono kumutiga tiga kore mwaga ni chigende chia yakuburugera ora chote mwaka kuburugera into bia te because na bono okay na bokora consequences iguchugusyo lakini bono tukamanya nge salinero ekufuatiwa na wale kurwa se familia hiyo kuna ile mkondo wa serikali na stahili kufuatiliwa ashishwa kaga ndeta ali mugondo kwa yako kulema kuburugera chingende chiae umuntu yo igagacha akamuumira mugunda elio girika ligakwaneka ninyi wete from a distance buna njo muromo nengatebye ndugu minyokango umuntu ikero musali ukale kumu ura ini kwayanga what's going on the process ndugu ya nena arenge distance agoja kuikalinga nga make a decision yo kuminyoka enyi eta so musenga nyoro umucharasire ade process ilibono ngacha ko control leita wasia mwakire baka murtirense nali ndugu ya ne amegeti efora pu yoko ligi pigi okumubugoli kumumya kinya kitali chuni ngoyo lengo ngole kurwana onya bwengi oyo ngoba kurwana kom omse kera gwe ikoro kwanyora nki kwanyoro
ono naikire process iria mwakira murutirense nkasoa in between ko control bon kumbe no kugura kamubunete nje ntamanyeti Gobona wika kwanya rumo gakansi. ise na kubuga tuli no kwere no moro ngomotebise nafu atete ko momento ata waisi mwaka lingo cha kukwera ase boundary tali atanya gitari igali ali nkoteka over control na liende gweya make decision kurangeli pikipiki bako musupport yende kujinya gitari ichuni Njari kimwaka bwate karo kumuligera linga kiarenge. umugaka oya namwageta kamuno kugo niuga kugoro gatigara kurangi no mutu namwagete ase a coordination yobongo even nyenda yeta mapema kanga atete gokora umwako yata clearance No kwego seti physical balance tego seti tarochi bakangaranga ta even umugako yominda asale guchia so muntu yarokanete ko batali mwanya bantu this so painful but the situation yi yarenge nkongu ngusinyo ku understand asoko bugoria saliko boko wako muntu Samari tangoro kweri kioma Juma moro Thomas yo kabire. Pole sana sogo sireli kwa 3,000. Asante. Kwa yale Jumanne mwendo wa saa 12:30 na lenge na nje kunyako polisi Chombe nyoro muntu weta ogonde binga konya 3,000 maate ga bungo itwale anjira wana atigete Chomba gwese na lenge ngomyaka gochimate ngonyoro musina ba arairenze ngo puridi alenge so mutu nabange nabande konya baikiro balenge konya ko barwete kanisa sene kwaya balenge ngatege disoni yo kurangira bigibigi nakoiro muse mpaka ichuni karatoya mwiki ichuni nababeta admitted ichuni iriyo Tuesday andiri Wednesday nababeta 1 week and 2 days kama admitted ichuni gao bakonya kama usulikera onekara achikoika Wednesday nalio musa defero ibigotibya nsa kobimba na ndagera yanga gosa tugusabira ifaro guchinya gitari ngao irabaka kumukonya nali ba 3,000 barabu na gotoe ifaro tukuikyo mse nyagitari gao bakumwadmit yaringe Friday na yesterday yaringe igoro nali abete gago tonyora omusena babete gago itwa no baruka nyabwingio nzodi wetara machara yo amwete na arabete gago kosi okukum kwatata nje bino muroe gento yokana gani no bwene bwo gutwa tata gutogekane buna itetu twekile kina sabe serikali ebega gotokonya obwene bwo gotoka tonyore just ya tata buna itetu na ondo torigereti twasabiro obakonyi epiria nyagitari era nere igoro onyore ko baba gotosira tonyore toko enumse na maskeni aina rona abo kingo saba kirembu ya muno so tare singeye Nyagitari mo kana goteti kende igoro ya magana omuse na nyerese tabina ya aringe nyakia gote yandebeti ga aringe so kuburuka chinyende tiae karororo nari igwete no muntu omwaka omuto omongwano oyo iga korwari bire bitume birega bituma bitine biae bitume bine biae no mogaka ni igari geretie side ya moino gakore magochia na bamwagete karigete gochiari atari awe harakati eyu ka aigetie gochikonyora nyabwengiete neine next na sali lakini ale ne kerochi nari atamete gaso gochi bituma ime kunera go strago no sena ikonye nyabwengira ria munyagete go changene
na gochange na asari na kumubwata bina namubwata esati noyo nabwata obokombe already akorema riri aba binango mina nabari nyabwengina rimugeti omoro orengenze na komwaka okuguru omuse nari arairenze riri arakati arairenze akonyekorera nyabwengina riabogoreti omote ongekerochi komwaka okoboko nabanyeresete igere. Murumuna natanga bagambi mbachite bagato boli morogaragu ase omogaka ominarenge aya ng'aki koirete ring'ana erio ring'ana eri nabo naigwete lakini igo naroche ng'a mbatoturite ti fair buna omogambi nabo are koganya arore omogaka oyo ore tata Thomas ori kavire amanya korangeria ebarasa eywo erinde oyo ore gocha gotebiwa ebarasa eywo noyo tata Thomas noyo okorokonya bwengi onsodi nabo bare gocha kogambwa bono gosaba kwa ngoroki okoiga gosaba kwane obwene bwa tata goitu boma bokonye tutaete just ya tata United omonto natwara rigoso rikogamba kotini tari okoimokia egetambokero na gochaka komokenya abancho abarigereri egento nagani mo tosapoti egento egetang'ani na amasaba gocha ase engeye ebiri ya nyagitari buna yachiete nabekeretwe embewa for 3 days nege nari ICU igere ebiri gekogenda iguru igerigeretie ang'e 250 inge buna tore yaiga ndobwati konyora konde gwensi noyu otokorerete ekebeki tarache korespondi atoteinchire ende yonsi naitwagani abo motorigereti tokonye okonyara gotosapoti atosapoti na eserikari tigefuatirie amang'ana aya tonyore tata obwene bwaye buna ebete gagoitu naende nagoko morengerete mogendere emeroberi ya matanga ose mokoranyora obwene bwa omogaka nyuma matanga atarakorekana yari konyarikana igo obwene bwa omogaka bware koratoka tomanya komwena ase oyo okorigereti oratake gosapoti enkeiga maybe nabo korwa enamba eri mokagerete ng'a abanto barachane contribution to ose oragani kogamba nainu eyarakwane nero enamba eywo igere 07 421 93 403 nabo konyeirorera 07 421 93 403 mariete mpesa ng'aki koreta marite mpesa igakoreta eri kioma nyabwengi oyo ore ng'o oyo ore omomuro Thomas okabere naye ninche okay marieta ngoroku shodi mukando konya bisabo nje noibwo musubati nje naikire iga esenga yango yane gusira number 1 nje bono nkorara number 1 nkorakwanira omugambi ekenyore gechorete omugambi ase okugayana amang'ana abora nyo number 1 yo nabwata amagoso so yo nabwata amagoso number 1 kere yangu yane yakenyane tu mugambi tarateki any opportunity yo gocha korora enkeye naki inkibari kubuna ese ng'enche yangu yane nero nabari gocha bo inkibari kubuna yari kuba n'umugondo we bari kubuna bagaka bekenyoro mbara bari gwisaransa batatuwe ng'ani lakini bone umugambi otekire chukumu nande n'umugambi omonene yangu yane eri nyagitari ebekeirwe embeo igagwata oboremo tari acha n'omonto oyo obekeirwe embeo maipi okwete igaracha yogwata oboremo na kuoria ore moyo pore bono inche nkobori muno omwana bw'omusubati gocha ase enkeye egasi y'omugambi ninki ase omugambi nigaro ase okugayana abantu na kubabeka amo batwara obwanchani omugambi nigaro ase ogotoma omonto akenya omonto oyo n'omugambi otomete omonto akenya eyange yane ekera amokenyire naende akamoirera richibu naki nakorire egento keri wantebeti omonto oyo moganye chitaeka inge ngokware korwa bono muna naikire iga ase ekenyoro kia Nyambogo tinarora mugambi tinaro muture tinaro assistant chief onde bwensi gocha kwe family ye pore ose gocha kubabeka amo kwaboni na kiyari igo aya na magosa manene sana umugambi okore to bwenerete goikana ngo gocha senkeye tubwatirane esari bobe tusabanire ndamabera ikire koba obeka abana bamore to bwanchani nyume yange yani itarasira bano ngo basaba asitore
motokonye nkeyere inse sana mong'ina taiyo nango osirire kende ngeo tobwate nango yaite erwarete bono oyo torocha ari abogotokonya kende nona ase endagera teiyo kende yonsi tikeiyo ase enke namo ogotokonya kenya saba se nimogende gosabera enkeyo ngene bwate emechando emenge embuya mono Ritha riane nkorokwa ase kerio gendiunderi oyo osire ni yango yane iga nari koboria gose ngokwana ekerango ari korwanigwa gose ekera agitune ekasi niyo yane kebarwana omoithire oiru nyagitari mugambi tari gocha the following day arangerie barasa kobeke barasa watu boremo kubuturo emete yo yae yango yane na matoke ari na magosa manene nari gusaba esirikati yefuatirie no muntu uri omwagete onye ndiyo kubua akaramikire gintu egeko era magana nsibina runyarentire na unagwatangana iko yaona njengor kumerke muntu mwana oyo muntu maremu era okondu nyuma kandu nyuma nachete komarara juni kana nachi komarara juni nganyoro mwana oyo muntu aitire bobe nkubori na kibarenge nkubori omugambi nacha bagongani yaye mugambi taraicha akimwarenge gwanja akisirikali akimotobwatisi akimotokonye umuchi oyo turabataka ngina abana basirete abo bakorurwaniriyo obotaka bwabo konye oyo nero omokungu nero omosacha mwana oyo ominto kondo nyuma nero omokungu nero omosacha nero okonya korwania abana aba bayi natigeire abana chi aba bekinyaruka omwana oyo ominto nero okonya gokora ebinto byaye ebiticha byaye onyago korageria abana akimwarenge gwanja abagambi esirikali etobwate sigagi atokonya bana babara bataka mbari konyara mbanya nora intu turabataka ntubwate kende toko bakonya akimware ngo tobwate si kirege ndo motwe ntubwate ntutwara bituma ntubwate nyore kende muna bana bari nyomba kende ngeye bagocha kuri akimware nge gwanja abantu baminto ense yonsi akimotokonya otubwate si nora bone piri era chebe nyagitari ne nyinge haki abantu baminto gake tobwate si nore sirikali etobwate si haki ntumanyeti haki tu motwe kirege ndo gake ntubwate kende Marieta Rasta Sumbasa Burma igo narenge nyumba igo ndwarete pressure na nka moyo ndagacha mwana agacha agateba Tomasi igarense tukaminyoka tukamorora igo twanyorete Tomasi anachire iga umukono na n'umutwe Tomasi gari ko complain iga umugongo bono abana bakarenji agende ichuni ekera agende ichuni mwana ochete nkamuburi Tomasi tatendiri bakateba nga yaya iga sibetiguo motu naende
agasibiga omotu basi ekero boone inche amariga are goiteka egekogera naroche ng'a Thomas ari yake sio nzuri. Ekero igaikari ituko moisonde bakamutransfer gochi Kisii tokirete endagere egasinya togasinywa ng'a inki kiabete bono ekero abana baicha bagateba ng'a Musubati bagataka komotebi news lakini bakamubisa gekogera na timbwati nguru naende agacha bakamorifireri ng'a Thomas okure. Bono nkoboria eserikali nero bono togwetachera intwe tweka abantu bamobutoire na abantu bamwagete bamanyekanete nkibagokora bono ekero bamoitete oboremo bogatwa yaani oboremo bogatwa lakini egento bakorete ntwamanya lakini obonene na togosaba omonene atobwatesi naende Thomas abekwe naende awe pahali pema pemponi. Asante. Pole sana mwaka ainaye mumuro mwabo Thomas ine mweka babere muri nero kubwatia ninje ngomubwati nayo kumubwati okay asa iga buroga iga seba kubuna buri mu boiga especially ni asa ingo kyonyuma yete tinarengo narenge Mombasa okay nkaja kurwara nkairana bone kero nairana nari nanyorete bagoteba ng'a Thomas na mogoso bono ekero bamoitire naende bakomoblame Thomas na mogoso nche namenye nilikuwa Mombasa namenyire hospitali mwaka nabeire hospitali akiorwalite pressure ni sukari ni stroke. Pole sana sana baroko riogi ndiare gosoka nimeshukuru sana ngoya konya bono toeresanga saiga sana oga bono mugaka esegi iga no ekorekanire ta
iga no ebitina bichakirete bia onso nyabwengi onsoti na Thomas Buruma. Uri mubuino burwete kurwali ko buno twacha Ore mu baito borwete korugoro buna twarara korwe mokorogonyuriga gutirimbaga guchimate buna araria nago rotwete igo twara kare igo bwarenga iga mukabe simege tugocha gwaito imi lakini no bwarenga iga gose korigeri bono buna bachete mugambi buna chete nabokora asasimekete guchiminisi umusene era mbamo migete gocha maiga nabo bwarenga oyo simegete mikabiri gasimegete agatiga 4 inches gochikwa ko yumoino bono chingende chitwa kwana na chichi chingende chitwa kwanira na chichi ayo mugaga gari kuburuga mugaga no ari kuburuga chikoro kuburuga mancho muligeria karo kuligeria sa ega nabale iga mete iga nero mete nera iyo mugambi atebete na chu yo mugaga igo bono mo avukade konye ne mugaki avukade ne yo mugaga konye nere mukonyete bono ba nyina chiti so far asa iga no mugaga konya ko baka muina ya chingende chine chiang chingende chino mugaga simegete okay igo bono kerare go speka aigebe kwae agusar arengeretinga abamuriana nitikorengana buna aroche korukale buna bware okay to ande siga sisi yarenge go chingende chinero simegete gara go simeka bamba complain tindo ji ondogo complain goreji go simeka chingenda pako chingendo cia simekire baka chiaremiro bunoroje no esegia yarenge yua muiterete no nyorete mwa kansa iga insa iga ikoro na netokoranga yagu insa iga ga no mo nyorete kabunirwo kanachirwo kogoro no koboko nari mo borti ngamene nyagitari go umongwano nga yarwete kuruga gacha komanyora umongwano oyo iga rwete korwari korwari bine bitume birega go bitume bine biae bitume bine biae no mugaka niga igari geretie side ya moino gakore maguchia na bamwagete karigete guchia ri atari yawe uri mubuiga buri moina obwase getieki ne chai ne ya bomongwano oyo wase ya mumuro yo mwa ya mumuro mwa bokuru ko mali gibone raro buno muntu tenirete bono timaiti gatometu abono no ntamanyeti nga na iro lakini muntu oro no mugambi oyo rasi oyo kurukweri kiotiso mugambi nero kutemabiri nero kurema okay bono ebitume biga bibire magane bya ebyo mugaka ebine byo mugaka ewe wo mugaka bunaga tayo burwete so mukabiri ori mpaka abwa saigeti mukabiri kurwali mpaka ga sale medo ikire babere bakomunireri bono are konya ni gakore muikia ngayibole mubwigete kuchimateri kuchimate ibole meta wigeta arize f pound ali tirete gutirega ase boundary eri moinari okay nari bugikaso mukabiri ori okarari iga gutira bakarugo we bono buna mugambia chite bagata iga sibabigete binte bigotirimbuka no babigete iga no mugambia tebete bagata bagaikia ndwarenga kubagwata kwanda bakamata kwanda lakini kuchiali mbasote bituma imibiga akamba kwanda ali mukabiri ori abakamba kwanda kuchiali atotiribokae timboketora manche maligeli wano ente kenoge nabie biga biete kuruma agubone nabie bisoete ime nabie no aseta arueta konye gatokole matoi kasi inde nina agaenda ali wano mukaira na iga ubagata wana saa iga na nkuabo wano kulingana ino muri satisfied gore ringaneri ndoli satisfied atutegete ngani nuko nyarekana yo tokonya randi sieche nyene echa kumanyanga ye pound die eberete na ritora isanike ngaye pound die mwaka na bwate title deed mwaka kanya tara twara title deed lakini nero ya tato mwabo uyo manyikanete buna Buruma
igero nkorokire boundaries borongi konye twabekire omobango korumaega gwokokora evaluation erinde kora omonto anyore title deed yaye ase abamura aba bane Mutation. Okay. Oncho muri bono nabo kurigereria ebigekaro bya butore tuga igo bono mugakonya goteba avocado ne yae yari gotoka moya avocado njare ko baya yari ngo erobande kulingana nenjere bwatire nande yabeire for almost 20 years isimikirwere wa Mancho murigereria narayo kurwa sekenyore kiga kia Nyambogo ekigotoka imeye location ya Nyamagesa. Nyamagesa ni kigotoka imeye Nyaribari Masaba imeye county ya Kisii. Ninteme sana kumuriyo mu chief nere arwe side ya story nyikaranche nabo igo kurwa se omuchyo igonde aso igo kageire kutwara esegi na oiga maremu ene era twigu chinse mu cyabo cye story ne nchire chichiga tuchandale nokina itingoro kugenda ko watch emerobili toko batokoleta subscribe wana tora subscribe kyo kuri story tari ko subscribe tumera naso mugano gochi